Foroz gorá giyé, tuáñrar uore foroz gorá giyé. كتب عليكم القتال, tuáñrar uore jehád foroz. وهو كره لكم, kintu tuáñra yíanoré nafosóndo goró. Yíanoré honikiyé fosóndo goré né? Maramari, jehád hoddé yíanoré honódin honikiyé fosóndo goré né? Nomate. Fosóndo goré né? كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Jehád hoddé yían tuáñrar uore foroz gorá giyé, kintu yíanoré honikiyé fosóndo nogoré. Yíanoré fosóndo nogoré. Baade, كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ziyán tuáñra nafosóndo gorór, yían kintu tuáñralla beci bála, beci bála. Ziyán añára jihádoré nafosóndo gorír, yían kintu añárálla beci bála. Abbar hoódde Allaye, وعسى أن تحبوا شيئا, ziyánoré tuáñra fosóndo gorór. Añára honnán fosóndo gorí? Boói tákon, maramari nodon, síde ói górot boói tákon. Añára yíanoré ki gorí? Yíanoré ki gorí? Fosóndo gorí. Allah hoódde, وهو شر لكم, yían tuáñralla beci bura, beci bura. Ziyán tuáñra nafosóndo gorór, jihád, yían tuáñralla beci bála. Ziyán tuñí fosóndo gorór, duanot boói tákon, górot boói tákon, ene ceththa mari fori tákon, yíanoré tuñí bála buzór, asólor mazé yían tuáñlla beci bura. Hoódde bála adde bura ín aññí forók gorí nozaní de néki? Allattú forók gorí diya foredde. Añálla bála honnán, sóori goijjúm, duwá fua loi, uggúa bou loi, cánti gorí háiyum, honó maramari nái, eddúror mazé aññí soliyum de. Yían ena añálla bála. Yían añálla bála de. Hóraf onnán, maramari don, dóradóri don, fote fote duñron, mazé mazé zaité hoilé zon goi, abbar hoilé tockil, abbar éçe zaiyóre mockil ói zagói, éçe bóle sole bosta bon, abar éçe bóle tíyon, 2 gónta bóle duñron, fuañitta tahajjud foitte uçon, mala loiyóre bát hoón, ín añálla noó, ín añálla nafosóndo. Kintu yían ammá Allaye ki raikké hoiyé? Bálai raikké hoiyé. Hoódde bála adde hóraf ín aññí forók gorí fari. Abbar añáre bála adde hóraf Allattú forók gorí dibar ki dorkar? Allah hoódde, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Onolla bála honnán, hóraf honnán, Allaye zane de né náki one zane de? Allah hoódde, bála honnán aññí zani de, ziyán tuáñra nozano. Bála honnán yían tuáñra nozano, yían aññí zani de. Añár hotágin onoráre buzái faijjí toó? Ela aiyó. Ar uggúa ayatot Allaye hoór. Sura Baqara, 244 nombor ayat. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Allah hoódde, Allar rastat jihádot lamo, jihádot lamo. Allar rastar mazé lamo. Lamiba, lamo hoilé mottor amburi laimmó goi, thík asé. Hoódde lamo hoiyé de Allaye, étalla lammi goi de. Lammi goi hoilé noóibo. Oçá hottún uáno matár raa foribó. أن الله، واعلموا أن الله سميع عليم. Oçá hottún uáno monot raikkó. Honnán? Allah pake tuñí kiyólla laimmó yían Allaye zane yó, Allaye fúne yó. Allaye zane yó, Allaye fúne yó. Yían monot raikkó, en hon mani ki? En hon mani ki one buzí so? Yían mani one zeéñtte Allaye laimto hoiyé mottor lami giyó goi. Lamar fuañre fuañre hon mockil ói giyói. Laimmó de yían one ki Allalla laimmó de náki thebeletor kaátolla laimmó de? Yían hone zane? Dhoóñr gorí hoó. Abar one zodi laimmó de yían, dile dile hoiyó de yían Allaye zane, mukóttu adai nogorór, ar noóile maincé cekayot goríbo, yían Allaye zane, maincé nozane. Abar zodi mukóttu hoódde óile, keén hoó? Hoóde, "Ó bái, zargói de beça, zargói de." Hoçé zodde, hoóde, "Moidanot zargói de." Zargói hoiyóre mukóttun zargói hoói, agagura moccúr gorí zodde, yían kiyólla zodde, yían hoiyó de yían hone fúne? Tóile Allaye laimto hoiyé mottor lami giyó goi. Laimmó de yían, hoódde yíano Allaye fúner, kiyólla laimmó de yíano Allaye zaner. Yíanoré hoódde, "واعلموا أن الله سميع عليم." Zani raikkó, zani raikkó. Allaye yían bála gorí zane honnán, kiyólla laimmó, yíano Allaye zane. Mukóttun hoódde yíano hone fúne? Allaye fúne. Húciyar. Tóile lamagan Cúdu Allalla ówa foribó. Ki Allaye fúne yó, Allaye zane yó. Ayattor torjuma céc. Yárfor areggúa ayat, Sura Bakara, 191 nombor ayat. Allah hoódde, "وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Allah hoódde, kafer zará asé, taráre zeçé zeçé fo, taré kotol goró, dóri dóri maró. Abar keén goró? "وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Zeéngorí tuáñráre loncá mari mari, duñrai duñrai zeéngorí tuáñráre decóttu baáir gorí diyé, héengorí tuáñra yó taráre zai baáir gorí dogói. Allar hotá né mole? Sura Bakara, 214 nombor ayat. E ayator mazé beci fiça háiye de inor hotá hoór. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. Lamba ayat. E ayator mazé Allah hoódde, eéne mone goijjó né ki, jonnot nanaró bari né ki, hooró bari né ki? Eéne zaita, eéne zaita, tokolif hámaka fa foribó. Tokolif to uthá foribó. Otoso tuáñrar agor agor zeduggún ummot ól giyói, Adom alaihissalam óite loi e foijjonto beci ummot óle fiça háiye. E fiça iín aijjó tuáñra no hoó. Sobor goró, fiça háile yó sobor goró. Eén hoiyé dé hoóñtte, beci zeéñtte fiça hár, toratori sáhaba ól Rosulor dorbarot aái. Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, añára to beci fiça háir, ekka ejazot do na. Kafer loi ekka mukabela goittam, ekka ejazot do na." Ejazot no de. Tuáñra aijjó ki fiça háiyo? Abu Dawud Sanir cúrur sobok zibá asé, Abu Dawud Sani cúrur sobok zibá asé, íbar mazé e bohós asé yá. Hondilla? Agor zugor sáhabaye keram ólore eéngorí zulum goijjé, eéngorí zulum goijjé. Luwár foni sinó né, luwár foni? Luwár foni loi gaattún añsi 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 meçir mazé, gañtor mazé gañri baade maijjé, héndilla zulum goijjé. Musolman de yíanolla cúdu. Héndilla zulum to aijjó tuáñra no hoó. Tuáñra aijjó héndilla zulum no hoó. Ehón tuáñra zibá toratori tarár loi maramari dibálla zibá ejazot kúzor, híba tuáñra dorforot de, fiça hoódde tálla rakor zala. Allalla no, rakor zala kúzodde. Tuáñttún Allalla bóliyore foran dibálla zeéñtte tuáñr dil toiyar óibo, eéñtte ejazot diya zaibou de. Yían no hoór, yían dilot asé. Tóile ki goijjé? Arek ayatot asé, Sura Nesa, 77 nombor ayat. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu zeéñtte ejazot sar, "Ya Rosulallah, añárar ekka ejazot do na, ekka tarár loi, kafer loi mukabela goittam." Eén hoibar fuáñre fuáñre Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "كفوا أيديكم." Ó nobi, tuñí taráre hoói do. Ki hoói diba de? "كفوا أيديكم." Tuáñrar hátore ruki rakó. Maramari noiddo, maramari noiddo. Zulum goille yíanor mazé sobor goró, galagadi fiça hoó. Hoódde huzur, ibáye añáráre galagadi fiça hábaito hoibó de falla. No, aiyér, sobor goró. Fiça hoó. Toi ki goró fiça hái hái? "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Namás kayem goró, zakat adai goró. Namás kayem goró, zakat adai goró. Eén fiça fiçir thaimot ken namás? Eén fiça fiçir thaimot ken zakat? Hoódde no, íba adai gorá foredde. Kiyá? One zodi Allalla bóli namás foitte foitte, Allalla bóli one zakat dite dite, onottún Allalla yar baade foran diyani aibó. Ehón zibá tarár loi foran dito sór, híba óilde zulum bordac gorí no fari, tarár loi mukabela goródde buzá zar. Allalla dódde no, zulum bordac gorí no fari, maramari dito sódde en buzá zar. Kiyá? Tuñí Allalla bóli di faribá de yían buzá zaibou. Tuñí zodi nomás fori fori, zakat di di, ziyán tuáñttún fañs októ foros, dine fañsbar foros, yían adai gorí farodde óile, buzá zaibou de tuñí zodi foran do, halla diyó de buzá zaibou. Cóñço gorí hoó Allar nam. Halla diyé de buzá zaibou? Allalla. Tóile nomás nái, zakat nái, kessú nái, ínor aijjó ubbác noó. Hétunor mazé zibá tarár loi mukabela goríbolla ejazot sar, híba saádde tóile bodola loibolla né náki Allalla? Bodola loibolla saádde. Te Allar hañsé bodola loagán nái. Allar hañsé asé de Islamor zánda kayem goríbolla asé de. Islamor cácon salu goríbolla asé de. Yíanolla Allalla foran dibou de buzá zaibou. Hoóñtte zeéñtte íba nomás kayem gorí, zakat adai gorí, ziín bosóre ek mac foros, zibonot ekbar foros, nesabor malik óile foros, dine fañsbar foros, íin adai gorí faijjé de óile, índilla manúic íbaye foran dedde óile halla diyé de buzá zaibou de. Cóñço gorí hoó. Allalla. Allahu Akbar. Ela aijjó ayat no fura. Sura Nesa 77 nombor ayat. Aijjó no fura. Mastor tará zará asó, oinno gínoré to no hoóir, onorá moza faiba. Iín hotá tofsir uddá ekkuare onoré esposto di dibou. Moloi Google uggúa asé de íbaye. Eçé uggúa boro moloi sáb asé, íba moloi Google. Íbar mazé maille cas goillé surar nambar loi ayat loi fáñt gorí dibou onoré. Torjuma uddá foriba, moza faiba. Aijjó ayat no fura. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. Itará zeéñtte niki híjorot foros ói giyói, híjorot gorí Mokkattún Modina zeéñtte foóñiccé goi, tohón zaga yíanor mazé dóro gorí, itará zeéñtte niki cánti faiyé, moza faiyé. Muhájer óle, taráre zeéñtte niki duwá bou asé de, itará uggúa sári ar uggúa muhájeroré neká gorá diyé, tarár górot zaga diyé, taráre zedún sohozugita lage beggún zeéñtte goijjé, cánti zeéñtte fai félaiyé, héeñtte jihádor ayat nazel óiye. Nazel óiye mottor foros zeéñtte gorá giyé tarár uore. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. Zeéñtte niki jihád foros gorá giyé, Modina zeéñtte giyé goi, cánti zeéñtte fai félaiyé, tohón zeéñtte Allar mazé jihád foros gorí diyé, héçe bútottún dhai dhai neeli neeli, eén dhora dhorar kafer ólore, zendilla gorí Allaré dhora foré, yáttun aró beci dhorar, kafer ólore beci dhorar. Cánti fai félaiyé ar, yar baade ar kaferoré beci dhorar. Allaré engorí no dhora, kaferoré yáttu beci dhorar. أو أشد خشية. Cúdu dhor no, Allaré dhora foré de yáttun aró beci dhora cúru goijjé. Ki fai félaiyé de? Ela añárar eçe aiyó. Añára zedún Rohingya zati así, decót táite noiya noiya zulum hái baade, boro boro rak accíl de tolla, kessúr maa mari félaiyé, kessúr bái mari félaiyé. Thaim ibár mazé rak accíl de thaimor mazé ámburi tarár hañsé zai, foran di félaibolla bóle mone hoiyé. Hoiyé de no ni? Zehón eçe aái baade añáráre Bangladecór zomine, Bangladecór ulamaye keram ókkole añáráre zeéñtte aái mottor sohozugita gorí, mosóit madrasa tiyagara di, beggúnoré dinor uore zeéñtte rakíto saiyé, ek bosór dui bosór. Yar baade añárar hotin hotin neeli nisi asíl ói, beggúnoré zeéñtte mosóidottún, madrasattún cánti di dure gorí félaiyé, cánti zeéñtte fai félaiyé, héeñtte zodi jihád foros óiye en hoilé, eén dhora dhora kaferoré, zendilla niki Allaré dhora foré, yáttun aró kaferoré beci dhora cúru goijjé. Borabor óiye no itaráre loi? No mate? Borabor no óiye? Borabor. Borabor óiye. Cánti faile mottor ibáttu zulum borai zagói. Cánti faile mottor ín beggún kiliyar ói zagói. Yián kintu añárar hóti no óile zane. Zane de étalla añáráre cánti. Hondilla cánti? Onor góror mazé mace mace sabon foóñse né? No foóñse? Onottún honó ekkán zorurot óiye, eén ekkán zorurot ziyán fura no gorér, eén honó asé né? Zamai bouye hoijja dile foijjonto loi zai baade milai di. Eçé ki talak en hoó? Eçé honó talak nái, honó talak nái bóle. Cánti dedde. Fóte fóte rasta rasta beccáhana ól kúli di félaiyé. Añárar maa boin ólore eén azadi zindigi taráre di félaiyé. Zamai edde bou sára-sári óile gór hone fa? Namate. Cóñço gorí hoódde. Bouwe fa. Fa fa ibáre eddúr pawar di félaiyé, ehón ibar mukóttu eén uddá neeler. Tor háinne eén hoó. Pawar eddúr. Iman komzur gorí zette félaibó, koum íbaye otometik dhoraibó. Añár moksód ín noó yá, elaiyó. Tóile jihad zette foros ói giyói, foros óiye dé ayat honnúa soó yá, Suratul Hajj, 39, 40 nombor ayat. Ayat dinúa dhairek Ruáingalla nazel óiye fán, fúniso. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Saiyó abar añáre cekayet goríba, onorá Kuran hádis fúniba hoiyó dé. Boóut zagar mazé añáre thiañ foicá uddá nodi, garí bára uddá nodi, duñra diyé dé asé. Hóde dinor mazé hótom fora diyé dé no niye, dé uñkálla eçé Kuran Córif forer. Aram óiya asé dé endilla. Húciyar. Aññí onoré ayat tole fiting gorí diyum. Buzíso? Suratul Hajj, 39, 40 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah hoódde ejazot diya giyé, ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Mukabala goríbolla, kafer loiyóre ketal goríbolla ejazot diya giyé. Haré? بأنهم ظلموا. Zulum gorá giyé dé híinor bodola loibolla, zulumor nijjatonor mukabala goríbolla, taráre zulum gorá giyé dé, itaráre ejazot diya giyé. Añáráre zulum goijjé né? Maincé fúnibi yá? Añáráre zulum goijjé né? Allaye hoódde añáráre, tuáñráre ejazot diya giyé, kiyá tuáñráre zulum gorá giyé. Zulum gorá giyé dé itaráre ejazot diya giyé. Mukabala goríbolla taráre ejazot diya giyé. Abbar ayat fore zaiyóre hoódde, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Saiyó. Ó maincóre, ó maincóre, ze maincóre neelá diyé dé nizor nizor gór ólottún, añáráre góttu neelá diyé né? Yíano Allaye hoódde, tóile Ruáingalla nazel óiye fán. Ó maincóre ejazot diya giyé dé kafer loi mukabala goríbolla. Zaráre néki nizor nizor góttu neelá diyé, zulum gorá giyé, añáráre zulum gorá giyé, górottu neelá diya giyé. Húbuhú Allaye ayator mazé tuli dir. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Añáráre neelá diya giyé dé, añára taráre kessú goijjílam né honó? Taráre honó zulum goijjílam né? Nogorí. Kintu honó zulum sára, بغير حق, nahók. Cúdu añárar duc ekkán, yián Allaye dóri der. إلا أن يقولوا ربنا الله. Añárar duc cúdu ekkán, yián óilde añára cúdu añárar Allah uggúa, añárar kalima uggúa, añára cúdu musolman de yiánolla añáráre baijja baijja zulum gorí nizor góttu bair gorí diya giyé. Allah hoódde taráre ejazot diya giyé. Ayat ibá guñça buijjó né ze? Buzíbar agottún arekká gorí age zai. Age ki? Forosor bútore dui kisímma foros asé. Ho kisímma foros? Dhoóñr gorí hoó na baf. Dui kisímma foros. Forze kefaya, forze ain. Ho, fúañti fúañti. Musolmanottú zanon nan hámaká zoruri. Forze kefaya, forze ain. Forze kefaya hoódde hoóñtte, eén ekkán foros, ze forossán guñça koum beggúnor uore, musolman beggúnor uore foros. Eçe bútore tin zon ba sair zon otóba edda aiyé zai, ada goillé ada ói zagói, beggúnor fokkóttun, yiánor nam forze kefaya. Buijjó né yá? Ar ekkán foros asé, zendilla niki jonozar nomás. Jonozar nomás bollok thíyaiyé foregá niki? Toi jonozar nomás foroze kefaya né sunnot? Dhoóñr gorí hoó foribó. Foroze kefaya. Untú baáttu uggúa moloi sáf aníle mottor íbaye illallah zikir goráile ká sillai faro. Awassán one zodi juab fán cúndor gorí dile buzót diyan aññí buziyum. Onottú dil eçé asé diyan buziyum. Añáttu hoité gom laibó. Ki hoiyé de yá? Forze kefaya. Ela ar uggwá forze ain, forze ain hoódde eén ekkán foroz, ziyán nizottú hámaka adai gorá foribó, ar ekzonoré bára di ada goillé ada no óibo, héndilla ekkán foroz asé, yíanor nam forze ain. Forze? Forze ain. Zendilla niki, onottú zodi fañs okto nomaz foroz óiye dé, one zodi kuthi kuthi thiañ ola óileyo, honódin fozoror nomaz san, óri tui añár fozoror nomaz san fori dis, añáttun 10ta bazé gúmottú uçá foribó, en hoódde óile faribó né? Endilla óito bóli añára ditam. Raitor ebbór waz gorí, górot zai, gúm zai nofari, binna fozoror mazé fozorottót, "Ó bou, tui añár nomaz san forís né?" Aññí hoi nofaittam né? Bouwe ada goillé ada óibo né? Tóile zeto boro president óuk goi, zar foroz san tattú namate adai gorá foribó. Ar zone adai goillé óibo né? Yíanor nam forze ain. Ehón aiyó, jihad hoódde yían forze kefaya né forze ain? Forze ain hoótte, forze kefaya hoótte. Yían buzái diddi. Forze kefaya hoótte, forze ain hoótte, buzíto sódde óile añár ikká nozor do. Diyó né nozor? Laribá né honó? Saiyó huñciyar. Ekkán decór mazé kafer adde musolman ekku fúañti bocobac goré, ekku fúañti zindigi goré. Moge fúañ hái hái beng mari mari soler, musolmane al gorí gorí soler. Afosor mazé maramari nái, honó dhondo nái, ekku fúañti ettefakor sáte kafer adde musolman ekkán decór mazé bocobac goré. Gorédde héçe, honikiyó honikiyólla ettefak dhondo nái. Héen cómot mazé kafer ólor hañsé tinnán hotá rakí, ítararé loi jihad gorónnan forze kefaya. Ítara aijjó kessú hoór né? Namate. Ebbe cánti. Musolmane Mogottú fan kine, Mogottú musolmane fan sodori goré alu gula kine, onorar eçe nokinto. Eén ettefak, Mog bondú. Endilla, eén gom. Eén thaimor mazé uddá kafer ólore tinnán opcon rakí baade tarár loi jihad gorónnan forze. Tinnán opcon ín ki? Foóila cúrut hoó foribó dé kafer, tuáñttú zodi e dec yíanor mazé zodi táa foredde óile, héeñtte tóile tuáñttún kalima fora foribó. Kiyá? Duniya yían baindé dé musolmanolla, musolmanor duniyait táa foredde óile tuáñttún hámaka kalima fori táa foribó. Ek nombor, íte hoódde aññí kiyang nosaijjúm. Íba búl hotá. Aññí kiyang nosaijjúm. Eén hoódde óile dusára opcon rakó. Yían ki? Tottú zodi kiyang sáribolla mon cá no, tor dórmo tui falon gorí tái faribí, kintu hotá asé, tui táile dec yíanor mazé tottún bára dita foribó, teks dita foribó. Ki dita foribó? Kintu teks íba ítara diyé dé náki añáráttu loiyé dé? Cóñço gorí hoódde. Onora wasi íba entú kemp 7ot zagói foribó. Añáráttu loiyé dé. Ki loiyé añáráttu? Teks. Teks ki loiyé dé? Isimbir dan. Loiyé né? Añáráttun isimbir dan loi loi. Eéñtte óite tará añáráre buzái diyé dé, Arkanor zomin tuáñrar no, yían añárár dec, yíanor mazé tuáñrattú táa foredde óile añáráre teks di, isimbir dan di táa foribó. Raikkíl né? Uldha ói giyói yá óite. Otoso taráre teks diyóre taráttu táa foitto dé, héen ekkán cómot. E din yían nomani. Hóde añára teks ó nodiyúm, kalima yó noforiyúm, bas, eddúror mazé soli faille solo, soli nofaille nái. Honó añáráttu teks kúzer né honó? Nokúzer. Forze kefaya gán buzáito saidde. Eén thaimot uddá. Tin nomborot zai, din yían zodi nomanedde óile, tin nomborot zai, musolmanor uggúa lockore zodi kafi ó, uggúa lockore zodi kafi ó, tarár loi mukabela goitté, uggúa lockor zai, tarár loi mukabela gorónnan forze kefaya. Forze kifaya. Aró dhoóñr gorí. Forze kefaya. Bosóror mazé ekbar cánti gorí musolman loi, kafer loi, ettefakor sáñte soledde dec yíanot uddá, ítararé musolmanor dhor gola dibolla bosóror mazé ekbar óileyo tarár loi mukabela gorónnan forze kefaya. Kessú goijjé né tará? No mate. En thaimot foroze kefaya. Dolil, Sura Touba, 122 nombor ayat. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Allah hoódde musolmanor dhái uggúa zai, kafi ói zargói de óile, héñtte uitará beggúnor torfóttun adai ói zaibói. Ín hoóñtte, zeéñtte Mokar de kafer cánti gorí zindigi goródde óile, éñtte uddúa jihad asé taráre loi. Foroze kefaya. Ek dhaiye goillé ar ek dhaiyottu adai ói zagói. Ela yó foroze ain hoóñtte ela hoói. Ze zominor mazé kafer óle zulum goijjé, maa boin ólore rep goijjé, añáráre baijjá baijjá e decottún ela diyé, aró uzan añáráttu teks loiyé, añáráre fara diya faiyé, aró zedún asé musolmanor maiyafua ólore uidda matá loi zai loi zai naseka ólor muúntun. Aññí nize logi, aññí nize logi, uúntu oddúr duróttu matár hoor leféla bái, morotfua edde maiyafua zur gorí añçi añçi eddúr rasta foijjonto loi zaibar cót, hás gorí añár boro bóinor fothó maitto logi de aññí. Allar kosóm, e gura táite loti gaar kecettór uo gil goiya. Eggúa musolman añár bóinore aijjó añár eggúa bondú, eén sóço nabalek bondú yó udda no deké. Héen bóinore aziya guñça rasta yiánoré tai gorádde matá hoó sára. Héngorí añáráre solaiyé né? Tóile héngorí zulúm goijjé de óile, héngorí kanun solaiyé de óile, góttu zodi baijja baijja nela di felaiyé de óile, héndilla musolman inor uore jihad gorónnan, tarálloi mukabela gorónnan, Alla dile nofol no nize. No mate ar. Oñtte zodi cíde ói soler diya zodi forze kefaya ó, zulúm gorí zodi baijja baijja nela diyé de óile nofol ó de né? Ki ó de? Forze ain. Forze ain ó. Hóde huzur, en óile to forze ain óile to añára eçé ká? Añára zodi taráre loi mukabela gorár mazé zodi cokti no rakí, añáráttu pawar nái, soro saman nái, tarár loi mukabelar mazé ziti no faridde óile, héñtte face fottí musolmanor dec asé de, tarár uore yó zaga yíanor mazé zulúm gorá giyé de manúic inor fúañti jihad gorónnan forze ain. Ki ain? Tóile cúdu Ruáingar uore foroz de, náki Ruáingar face fottí musolmanor decót foroz? Hóde huzur, dhakor dec asé de, Bangladec, Pakistan, e se zin asé, ítara yó tai gorí no faribó. Edur pawar ola Mog bagi. Héen ódde óile keén goríbo? Héen ódde óile Mocrik adde Mogrib foijjonto tamam duniyat zeduggún musolman ól asé, fottek musolmanor uore zulum gorá giyé de dec yíanot beggúnottún jihador lamonnan foroze ain ói zagói. Tóile cúdu Ruáingattú foroz de náki beggúnottú? Dhoóñr gorí hoó ze. Beggúnottún. Kiyá Ruáingaye zodi taakot no raké, ítarar face fottí decólloi foroz ó. Ítarar face fottí decóllaye zodi no faredde óile, Mocrik adde Mogrib foijjonto ummote Muhammodiya zedún asé, hín beggúnor uore foroze ain ói zagói. Yián gán buijjó né? Hóde huzure ene foroze ain hoiyó, maik uggúa faiyó, gal mari zor goi de falla. Onoré gal mari no zaiyum aññí. Uggúa uggúa faille holom loi lekílo. Edún asé yá. Age aññí onoré guñça súrar hotá hoóir. Kuran guñça mili Allah pak Robbul Alomine nomazor hotá zedún no hoó, zokator hotá zedún no hoó, hójor hotá zedún no hoó, yáttun aró beci gorí jihador hotáre boyan goijjé. Jihador hotáre Kuranor maidde, "وأقيموا الصلاة، وأقيموا الصلاة." Kuran guñça zasai goittó sailé becittú fa za, 80 óite 85, eto ayat fa za de. Kintu jihador sombonde Kuranor maze 584 aloti ayat fa za. Howa? Ín abar kemfor maze morkos, mosoit, amir sáb, alem, muhaddes, ín hísab gorí hoidde no za, aññí ayat hísab gorí hoidde, ín hísab goijjá. Undi hísab goitte hocto óibo, inde kalkutar laibo. Inde kalkutar laibo. Tarik zana foribo, ín añára no zani. Añára zani de Kuranor bútore ayat hodún howa asé, hoitto. Tóile jihador mozur uore beci asé né náki namazor mozur uore beci asé? Namazor mozur uore beci asé, hoddúa, keéngorí só. Namazor mozur uore beci asé de náki? No, jihador mozur uore beci asé. Accá, Kuran guñça mili eén honó Suratus Sola, Suratuz Zaka, Suratul Hajj, hójor sombónde uggúa sura asé. Kintu táile yó hójor kessú ahkam asé de, étalla Suratul Hajj hoiyé de. Kuranor suraye suraye, suraye suraye jihador hon topke, suraye suraye, Sura Bakara, Sura Ale Imran, Sura Nesa, Sura Maida, Sura Ahzab, guñça ek ruku Gozuwaye Hóndokor hotá. Sura Fata, guñça jihador uore. Sura Ahzab, guñça jihador uore, guñça ek ruku Gozuwaye Hóndokor sombónde boyan goijjé. Sura Mumtahina, Sura Hadid, Sura Hácor, Suratus Sof, Sura Adiya, iín fottík surar mazé jihador hon topker. Ar uggúa surar nam diyé de Suratul Kital, zibár nam Sura Muhammod hoó. Kuranor mazé asé de Sura Muhammod, kintu íbar asól zibá nam asé, yíanor nam Suratul Kital. Esposto jihador mozur uore. Adiyat, Kuranor mazé Suratus Sof, mujahed keéngorí tíyaibó. Sura Adiyat, mujahedor uggúa gúra, gúrar íbar kúrir mazé ze dúla balu asé, iínor ki fozilot, iín uddúa Allaye Kuranor mazé boyan goijjé. Eén óile Kuranor mazé zaga bo zaga, suraye suraye zodi jihador hon topker de óile, edduggún ayat iínore zodi añára ocikar goródde óile, nomazor munker zen kafer, hójor munker zen kafer, nomazore inkar goillé zen kafer ói zaiboi, hójore inkar goillé zen kafer ói zaiboi, jihadore zodi honikka inkar goródde óile, manúic íba yó oboicói kafer ói zaiboi. Endilla zodi honókiye jihadore zodi inkar gorédde óile, kafer ói zargói de óile, híba zodi musolman óiyore zodi inkar goré, híba murted. Híba murted mani murtedor sasti ekkuare kotol gorí felon. Zodi endilla jihadore zodi honikkiye inkar goré de asé de óile musolmanor bútottún, híbare incáallahul aziz musolmane, hás gorí Ruáingar musolmane honódino nosáribo, híbare kotol dibo incáallah. Onorá yían ammá razi nái? Incáallah tui no oká hoó. Razi así né incáallah? Kotolor sasti murted hoódde óile. Murted. Yáni íbaye Kuranore inkar goré. Elaiyó. Inde suraye suraye thopkedde. Yar baade zai aró Kuranor ayate ayate, ayate ayate Allah pake zikir gorér. Ére bútottu uggúa ayat fori félai. Sura Hoj, 39, 40 nombor ayat. Yar baade areggúa ayat onorár muúntu pec gorí. Sura Bakara, 216 nombor ayat. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Foroz gorá giyé, tuáñrar uore foroz gorá giyé. كتب عليكم القتال, tuáñrar uore jihad foroz. وهو كره لكم, kintu tuáñra yíanore nafosóndo goró. Yíanore honikkiye fosóndo goré né? Maramari jihad hoódde yíanore honódin honikkiye fosóndo goré né? Nomate. Fosóndo goré né? كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Jihad hoódde yían tuáñrar uore foroz gorá giyé, kintu yíanore honikkiye fosóndo nogoré. Yíanore fosóndo nogoré. Baade, كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ziyán tuáñra nafosóndo gorór, yían kintu tuáñralla beci bála, beci bála. Ziyán añára jihadore nafosóndo gorír, yían kintu añárálla beci bála. Abbar hoódde Allaye, وعسى أن تحبوا شيئا, ziyánore tuáñra fosóndo gorór. Añára honnán fosóndo gorí? Boói tákon, maramari nodon, síde ói górot boói tákon. Añára yíanore ki gorí? Yíanore ki gorí? Fosóndo gorí. Allah hoódde, وهو شر لكم, yían tuáñralla beci bura, beci bura. Ziyán tuáñra nafosóndo gorór jihad, yían tuáñralla beci bála. Ziyán tuñí fosóndo gorór, duanot boói tákon, górot boói tákon, ene ceththa mari fori tákon, yíanore tuñí bála buzor, asolor mazé yían tuáñlla beci bura. Hoódde bála adde bura ín aññí forók gorí nozaní de néki? Allattú forók gorí diya foredde. Añálla bála honnán, sóori goijjúm, duwá fua loi, uggúa bou loi, cánti gorí háiyum, honó maramari nái, edduror mazé aññí soliyum de. Yían ena Alla bála. Yían Alla bála de. Hóraf onnán maramari don, dóradóri don, fote fote duñron, mazé mazé zaito hoilé zon goi, abbar hoilé tockil, abbar éçe zaiyóre mockil ói zagói, éçe bóle soli obostá bon, abar éçe bóle tíyon, 2 gónta bóle duñron, fuañitta tahajjud foitté uçon, mala loiyóre bát hoón, iín Allah noó, iín Allah nafosóndo. Kintu yían ammá Allaye ki raikké hoiyé? Bálai raikké hoiyé. Hóde bála adde hóraf iín nái forók gorí fari. Abbar añáre bála adde hóraf Allattú forók gorí dibar ki dorkar? Allah hoódde, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Onolla bála honnán, hóraf honnán, Allaye zane de né náki one zane de? Allah hoódde, bála honnán aññí zani de, ziyán tuáñra nozano. Bála honnán yían tuáñra nozano, yían aññí zani de. Añár hotágin onorár buzí faijjí toó? Ela aiyó. Ar uggúa ayatot Allaye hoór. Sura Baqara, 244 nombor ayat. "وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم." Allah hoódde, Allar rastat jihadot lamo, jihadot lamo. Allar rastar mazé lamo. Lamiba, lamo hoilé mottor amburi laimmó goi, thík asé. Hóde lamo hoiyé de Allah, yétalla lammi goi de. Lammi goi hoilé noóibo. Oçá hottún uáno matár raa foribó. أن الله، واعلموا أن الله سميع عليم. Oçá hottún uáno monot raikkó. Honnán? Allah pake tuñí kiyólla laimmó yían Allaye zane yó, Allaye fúne yó. Allaye zane yó, Allaye fúne yó. Yían monot raikkó, en hon mani ki? En hon mani ki one buzí so? Yían mani one zeéñtte Allaye laimto hoiyé mottor lami giyó goi. Lamar fuañre fuañre hon mockil ói giyói. Laimmó de yían one ki Allalla laimmó de náki thebeletor kaátolla laimmó de? Yían hone zane? Dhoóñr gorí hoó. Abar one zodi laimmó de yían, dile dile hoiyó de yían Allaye zane, mukóttu adai nogorór, ar noóile maincé cekayot goríbo, yían Allaye zane, maincé nozane. Abar zodi mukóttu hoódde óile, keén hoó? Hóde ó bái zargói de beça, zargói de. Hoçé zodde hóde moidanot zargói de. Zargói hoiyóre mukóttun zargói hoói, agagura mochúr gorí zodde, yían kiyólla zodde yían hoiyó de yían hone fúne? Tóile Allaye laimto hoiyé mottor lami giyó goi. Laimmó de yían, hoódde yíano Allaye fúner, kiyólla laimmó de yíano Allaye zaner. Yíanoré hoódde, "واعلموا أن الله سميع عليم." Zani raikkó, zani raikkó. Allaye yían bála gorí zane honnán, kiyólla laimmó, yíano Allaye zane. Mukóttun hoódde yíano hone fúne? Allaye fúne. Húciyar. Tóile lamagan cúdu Allalla ówa foribó. Ki Allaye fúne yó, Allaye zane yó. Ayattor torjuma céc. Yárfor arógga ayat. Sura Baqara, 191 nombor ayat. Allah hoódde, "وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Allah hoódde, kafer zara asé, tarare zeçé zeçé fo, tarare kotol goró, dóri dóri maro. Abar keén goró? "وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Zeéngorí tuáñrare loncá mari mari, duñrai duñrai zeéngorí tuáñrare decóttu bair gorí diyé, héngorí tuáñra yó tarare zai bair gorí dogói. Allar hotá né Moulovi Sulaimanor hotá? Dhoóñr gorí hoó. Arekki boro gorí. Allar hotá. Allahu Akbar. Arek ayatot hoór, Sura Baqara, 193 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Allah hoódde, tarár loi ketal goró, tarár loi jihad goró. Hotodin goríba? Zetodin fán fetna fesad céc no óiyo, zetodin fán tuáñr dec tui no fo, Islamor zanda zetodin kayem gorí no faro, hetodin fán tui jihad tarár loi goráti táko. Iín beggún forozor ayat. Iín beggúnor mazé hon thopker? Islam thopker. Boi tákagan no sa. Aró hodún ayat asé, onoré buzái. Sura Baqara, Sura Touba, Sura Nesa, 36 nombor ayat. Sura Touba, 36 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "وقاتلوا المشركين، قاتلوا المشركين كافة." كما يقاتلونكم كافة. Kafer ókkol lói, mucrik ókkol lói tuáñra engorí furafuri jihad goró, zeéngorí kafer ókkole goré, kafer ókkole zendilla gorí goré, tuáñra yó héndilla furafuri mehénnot gorí goró. Mog bagir gura gura fuain de, siyon siyon hodin Mogor fuain de, agura funda Mog ókkol. Híine zeéngorí mehénnot gorér goijjár, tuáñttúno engorí mehénnot gorí goijjá foribó. Allah hoódde hókum dedde, ítara zeén furafuri mehénnotot laimmé, furafuri kucíc gorér, tuáñttú endilla gorí furafuri kucíc gorá foribó. Incáallahul aziz, añára yó ódode, tará beiman ói baade yó, tará beiman ói, tará moille jahannamot zaiboi, tarfore yó zodi tará mehénnotot lami faredde óile, aññí musolman ói baade, aññí zodi imandar ói baade, aññí moille cóhid óiyum de baade, tarfore yó zodi aññí boói tákidde óile, honódino, honódino imandar hoó no zaibó. En óile añáttúno incáallah kucíc gorá foribó. Allah taala añára beggúnoré kucíc goríbolla toufik douk. Incáallah kucíc gorí yó zaiyum incáallah. Añára kucíc gorí zaiyum incáallah. Fariyum de incáallah. Allah beggúnoré toufik nosib formó. Yar baade Allah pake ayatot formar só. Sura Nesa, 75 nombor ayat, 75, 76, lagatar ayat ín. Allah hoódde, "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله." Keén óiye, keén óiye, engorí guddí kafori roiyó. Engorí kafori roiyó. Otoso tuáñr maaré zulum gorá giyé, tuáñr báiyoré zulum gorá giyé, tuáñttún zulum ín engorí foóre giyói, tuáñttún zulum ín no foóra foribó. Tuáñre ziín cánti der, ador der, muhábbot der, ín beggún zulum foórai felaibálla gorédde, ikká towajju no di, añára beggúnottún din dóri baade, e Arkánor zulum ínoré monot raá foribó. Zodi monot táke, tói baade siyon siyon Mogor fuaindor moto ekkán gairot añárar kolobor bútore aibó. Añára beggúne tarálloi mukabalalla toiyari loiyum incáallah. Allah pake añára beggúnoré toufik nosib formó. Yar fore hoggúa hádis pec, ayat pec gorí onoráre. Sura Anfal, 65 nombor ayat. E ayator mazé moloi ókkole onoráre zeéngorí torgib der, endilla gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hókum dedde, "Ó nobi, tuñí yó sahaba ókkolore endilla gorí torgib do." Sahaba ókkolore torgib dibálla nobire zeén Allaye hoiyé, húbuhú nobir ham zeéñtte ulama ókkole gorér, ulama ókkolottú yíanor torgib diya forer sóoze. Sura Anfal, 65 nombor ayat. Allah hoódde, "يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال." Ó nobi, ó nobi, tuñí ziín mumin asé, taráre tuñí jihadolla torgib do, taráre uccahito goró, taráre uccahito goró, jihadolla toiyari gorabo, torgib do. Hóde jihadolla zodi uskai dile, torgib dile, ítara de fáça mac loi neeli zaibói. Ítara de fáça mac loi neeli zaibói, ette keén óibo? Ette keén óibo? Ó nobi, tuáñttú sinta gorá no foribó. "وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200." Allah hoódde, zodi fáça mac loi neeli zailé yó, híba zodi mumin ódde óile, híba ki mumin ódde óile? Imandar ódde óile, híba zodi imandar ó, esteklaliyotor sáñte, soboror sáñte, himmotor sáñte, bahadurir sáñte, kafer loi zodi, mattro zodi imanwala 20 zon zodi mukabela gorédde óile, 100 zonor mukabelat e musolman 20 zonoré Allaye zitaibo. Ín moloiye gal maredde náki Allah hoiyé dé? "وإن يكن منكم 20 صابرون." Tuáñrar bútottu mattro zodi 20 zon ó, hozon? 20 zon. "يغلبوا 200." 200-or mukabelar mazé Allah pake zitaibo. Hocót? 200. Tóile 200-or mukabelat Allaye zitaibo hoódde, cómoi íba ehónor no. Íba óilde agor imandaror hotá. Ehónot ká, ehónot mosola hondilla ayat ibát, aijjó ayat céc no óiyo saiyó. Ayat ibár mazé ehón mosola hondilla, uggúa kafer zodi, duwa kaferor mukabelat zodi uggúa musolman foré, duwa kaferor mukabelat uggúa zodi musolman foré, e musolman íbattún duwa kaferor mukabela no gorí fissá aiyónnan haram, bilkul jayez nái. Maik ibá bicí ikká óiye, awaz ebbe no fair añí. Bilkul jayez nái. Kiyólla jayez nái? Hóde itará duzon no ni, íba eçé hottú ezzon no ni, keéngorí faribó duzon loi ezzone? Endilla uggúa fare néki? Fare. Musolman dehódde ezzon, asólor mazé musolman ezzonor bútore iman asé dé, imanor pawar ekkán asé dé, yián ekkán alok pawar. Etún fán maikká uikká fírai diyé, aññí bol no faijjí. Yián no fai, ar ki gorí fírai do? Uikká, uikká. Óiye. Tóile uggúa musolmanottún ekkán imanor pawar asé dé, e imanor pawar ekkán alok pawar. Tóile híba ezzon dóro, ar uggúa muúntun kafer ziba asé, ítattú dui suk, dui han, dui nak ziín asé, híin ódode íbattú asé né? Asé dé no ni? Ei hísafe óile yá ezzon imanor pawar ezzon, hozon óiye? Duzone duzonor mukabela gorí kiyá no faittó? Zodi íba imandar óile, híbattú imanor ekkán alok pawar asé, yián loiyóre uitar loi mukabela gorí hámaka fara foribó. No faredde óile, íba buzá zaibó de íba imandar no. Etúnor mazé íbattú fissá aiyonnan haram, jayes nái honódino. Toi jayes nái de fissá aiyonnan duzonor mukabelat uggúa musolmane gorí faredde óile, héen óile musolman beci na kafer beci? No mate. Ó bazi, eçé alcí ham gorédde ítara neilile foijjonto bout kessú ói zaiboi. Hodún asé. Uggúa uggúa musolman zodi duwá kaferor mukabela goríbo de, eçé fissá aiyonnan haram ódde óile, edukkún musolman táki baade, kafer zodi ek ekzonor ekzon ekzon mukabela zodi tíaile ódde, tarfore yó musolman basibó. Héndilla ódde óile buzá zadde añárar bútore imanor komzuri, iman hoddé yiánore añárattú eén bana foribó, zate duwá kaferor mukabelar mazé añára ziti fari. Incáallah, añára aste aste mosóit modrasa dóri, ulamaye keram ólore montu folo gorí, añára incáallah iman banai, kaferor mukabela incáallah eddin eddin toiyar loi zaiyum. Nare takbir! Nare takbir! Lillahi takbir! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Nare takbir! Macállah, onora ziyata asó, izzot óile. Oke na. E awas ibáye kaferor ruhub golaibó de, kaferor kolobor mazé awas ibáye. Oboicói. E ki musolman hoddír uggúa mumen, mumenor pawar hoddúr, uggúa uggúa imandaror awas fúnile girgira aibó. Endilla accíl somoi. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جوان ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Imanor pawar en accíl. Ruáingaye Urdu buzé, torjuma goillé somoi zaiboi, ikká aiyó. Ayat ibá céc no óiyo. Ela Allah hoódde, "وإن يكن منكم مائة", foóila 20 zon ódde óile tarar mukabalat 200 zone no faribó hoiyé dé. Ela ayat ibár mazé hoódde, yar foror ayatot, "وإن يكن منكم مائة يغلبوا ألفا من الذين كفروا." Allah hoódde, musolman zodi imanwala, muttokiwala, 100 zodi imanor pawarwala táke, hítarar loi házare mukabala gorí ziti no faribó. 100 imandar zodi ó, hítarar mukabala ho házar? No mate. 1000 de endilla dolil asé né huzur? Faijjé dé. Asé mani? Endilla Kuranor ayat asé esposto, Allaye zitaiyé dé endilla. Sura Bakara, 249 nombor ayat. "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." Allah pake en, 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 en mut musolman zarattú hono takot, pawar nai, endilla hodin musolmanore pawarful, zinottún hátiyar ostro beggún furaiya, héndilla dhoóñr dhoóñr pawarful dhayor mukabalat, emmut emmut musolmanore Allah pake zitai deháiye. Hóde huzur, inde ayatot asé dé torjuma, hoçé deháiye? Hoçé deháiye hoilé foóila Islamor foóila cúrur zuddo, íbar nam ki nam? Dhoóñr gorí hoó. Musolman óiba de zan no zane diya. Íba ki dór? Gozuwaye ki dór? Bodor. E Gozwaye Bodor hoódde íbar mazé Allah pak Robbul Alamine keéngorí modot goijjé, foóila cúrur mazé zibá zuddó óiye íba kafer ókkol loi mukabela goijjé dé musolman ókkol ruza loi. Ki loi? Dhoóñr gorí aró. Ruza loi. Kaferor mukabela goijjé dé ruza loi. Mattro 313 zon sahaba. Ítarattú accíl dé mattro duwa gura. Gura howa? Gura accíl dé duwa. Tolowar accíl dé añcthowan. Sówan accíl dé zera. 313 wa sahaba. Tóile 313 wa sahabar mazé zodi duwa gurare bák gorí dile, ezzonor gaar mazé 500 500 foribó dé no nize? Hoó na? Duwa gurare 313 zonore bák gorí dile, ezzonottú 500 500 fore niki? Hoó faibo? Ek tukura uddú no faibo. Endilla ói zaiboi. Añcthowan tolowarore 13 zonore bák gorí do. Bák gorí keéngorí diba? Ek tukura, ek tukura faibo dé eri. Ín ar estemal uddá gorí faribó né? Endilla ói zaiboi. En óile tará kessú loi no lame, iman nan loi laimmé dé. Ítarare Allah pake zitaiyé dé endilla. Keéngorí óre ayatot esposto asé, onorar ayat tin pec gorí. Sura Anfal, 9 nombor ayat. E ayator mazé Allaye modot goijjé dé dahár. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم بألف من الملائكة مردفين. Ó nobi, zeéñtte niki tuñí Allar hañsé engorí magor, ó Allah, emmut sahaba, 313 wa sahaba, ín zodi kaferor mukabalat mori zagói, din to ekkuare duniyaittú furai zaibo Allah. Allah, tui ekká gorí modot gossé na hoi. Nobi alaihissalame Allar hañsé dua goijjé ar Allah pake 1000 forista loiyóre Allah pake modot goijjé. Hodún? Alhamdulillah, aró boro. Allah pake añáráre yó endilla 1000 diyóre modot gorouk, amin. Ela só, 1000 di keéngorí modot goijjé, hodún 1000 ká laito. Uggúa forista fathaile Jibrailor fagor matá loi, endilla Bormar kan uldhaiyóre hoón faribó? Cóto cóto faribó, házar házar faribó. Endilla uggúa forista dile to ói zaito ói, 1000 ká diyé. Buzá zadde, musolman ókkolottún dile dile ekkán eén aibó, uggúa foristaye ki goríbo? Héen aibó, musolmanor imanor mazé búl thúki aibó. Etólla Allaye wada dedde, 1000 forista diyóre Allaye modot goijjé. Yárbade arek ayatot só, Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. Allah hoódde, إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Zeéñtte niki mumin ókkole hoór, keén hoór? Mone mone hoódde, ín Allaye to zane. Ar 313 wa sahaba, hátiyar ostro kessú nái. Tóile añára kafer ókkol 1000 guñça, taráttu soro saman furaiya, tarár mukabela keéngorí goijjóm buli hoi. Dhoóñr de thaimor mazé Allah pake bocárot funai der, Allah pake asmanottún lamai diyé 3000 forista. Aró dhoóñr gorí. Hó házar? Foóila hó házar? Arek ayator mazé só ki hoór? Sura Ale Imran 125 nombor ayat. Allah hoódde, íbar mazé kintu diyan corto diyé, corto ín manile toi 5000 di Allaye modot goríbo. Hó házar di? 5000 di. 5000 di modot saitó saidde óile añáráttu corto diniyar laibo. Allaye hoiyé de corto ín ki? بلى إن تصبروا وتتقوا، بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah formadde, zodi musolman ókkole sobor goredde óile, soboror mani yiántu ki? Ítara zodi guná no gore, maramari no de, hoijja haçi no de, ettefak táke, وتتقوا, yárbaade zodi Allare dhoradde óile, fañs okto nomaz foredde óile, Islam zodi íbar matár sul óite theng nok foijjonto sázaiya ódde óile, íbaye zodi zena no gore, mosóidor sóolat sur no gore, betari sur no gore, gúc no há, cút no há, duwa bari de de maincóre, yián o nainsafi no gore, engorí zodi soledde óile muttoki boni, muttoki adde sobor wala ódde óile diyan corto, ín fa zadde óile, يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah pake 5000 fírista di, ze fírista ól musawwimin, dres finda, dres, dres, armir fucak finda, mujahedor fucak finda, héndilla 5000 fírista Allah pake di modot goríbo. Hodún óiye? 1000, 3000, hó házar? 5000 hoiyé de yíanor mazé kintu ekkán ki diyé? Corto diyé. Sobor adde tokwa, sobor adde tokwa tákde óile héñtte Allah pake 5000 di fírista di añáráre modot goríbo. آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Asmanottú mododor fírista noká aiyér, keéngorí aibó? Arkanor zodi omatáttu lamile, zibá niki Arkanor fohór, zibáttu niki Arkanor mazé jihad gora foré, hítattún ematattú lamile, zena kurti roiyé, oçá hottún fírista mododolla lamile, eçá hottú zodi guckur uggúa tiyar óiye, eçá hottú zodi lamedde óile, tablet biyari uggúa tiyar óiye, tokwa adde sobor zodi bútore no tákedde óile, Allah pake 5000 fírista di hontú modot goríbo? Añárattún imanore banai, ódode Allah pake 313 zonore modot goijjé de héndilla, iman wala, tokwa wala, sobor wala, esteklailiyot wala, héndilla zodi matro 200 óile, hocót? 100, 100 óile 1000or mukabalar mazé zeén zitaibo hoi, Allah pake Kuranor mazé wada diyé. Incállah, Allah pake yó añára zodi endilla muttaki matro 100 bair óidde óile, Arkanor zominor mazé tokwa wala muttaki, incállah, ek din na ek din Allaye Arkanor zominor mazé añára beggúnore Islami zanda kayem goraibo, incállah. Takbir! Takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Ulamaye Arkan! Zindabad, zindabad! Nare takbir! نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں۔ Ayator gín ceerot aní diyé de. Nahi, ayatottú no buzíle ceerottú buzé fáneri. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تھی گو تیر پر تلوار، نہ تھی گو تیر پر تقویٰ، نہ خنجر پر نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سکھالی کملی والے پر۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصرکم اللہ ببدر وأنتم أذلة۔ Uggúa ayate kafi, Gozwaye Bodorot musolmanore keéngorí modot goijjé de yían. Ó modotor héntu aiccé de aijjó, añí kintu forozor ayat céc no. Allah pak Robbul Alomine zodi musolman ól foóiliyo, hín beggúnore tokwa adde iman wala sobor wala ódde óile, oboicói Allah pake zedún tolowar, zedún hátiyar táibo tók goi, tarár mukabalar mazé Allah pake musolmanore zitaibo. Kintu musolman íbattú ki ówa foribó? Pakka imandar ówa foribó. Ze musolmane Allalla buli foran di fare, e musolman íbaye nomás zodi fori no faredde óile, buzá zadde nomás yían Allalla foijjé de no. Kiyá? Pakka musolman dóra hade hotúnot? Foran diyar bela. Nomás foitté hoctó né? Nomate. Hoddúr hoctó eçé, fañs okto nomás ma foran za néki? Ruza rakíle foran za néki? Hóc goille foran za? No za. Kintu iín beggún goitté asan, iínor mazé foran no za. Iín beggún goróiya manúic zibá asé, hibáre zodi foran dito hoó, di faredde óile, buzá zaibou de ibá óilde pakka mumin, ziín goijjé iín beggún Allalla goijjé de. Zodi iín beggún gorí fare, foran diyar belar mazé dóra hái zagói. Foran diyar belar mazé dóra hái zagói. Héen ódde óile, edún ziín ebadot goijjé iín Allalla goijjé de, buzá no zaibou. Ela aiyó ayatot aiyó. Allah arek ayatot hoór. Sura Touba, 73 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Allah hoódde, "Ó nobi, saiyó, saiyó, cúdu kafer loi no, munafek zara asé, tarare yó tuáñttún cókti gora foribó, munafekor mukabela yó tuáñttún hámaká gora foribó." Itarar dini daiyor thikana jahannam. Munafek ziba asé, ibar loi yó tuáñttún mukabela gora foribó. Tóile zedúne jihador inkar goríbo, Islamor inkar goríbo, munafiki zara goríbo, nefaki lofzó mukottún elaibo, hítarar loi yó mukabela gora foribó. Oboicco incaallah jihador munker zodi honíkiye ó, héndilla Islamor munker zodi honíkiye ó, boro boro muhaddisin ulamaye keram ólore gali doiya, itarar loi beyadobi horkot goríya zodi honíkiye ó, incaallahul aziz, tarare ó dode nobire zen Allar fokkóttu hókum diya giyé, tarar loi cókti goríbolla, incaallah, añára yó beggúne cókti gorí zaiyum. Farim né incaallah? Cókti gorí farim né incaallah? Nobi wala ham añárattú laibo, hámaká gora foribó. Yar baade onoráre forziyotor ayator bútottún añár age ziba céke boyan goijjé, ibar mazé foijjé de fúinni añí. Sura Touba, 41 nombor ayat. E ayator mazé hoódde na, iba foijjé de na areggúa. انفروا خفافا وثقالا. Allah hoódde, انفروا خفافا وثقالا. Ayat ibar mazé leng, añdá, añtur, maiyafua, morotfua, beggúnor age miuzum gola felaiyé. Forottú arek ayat nazel gorí, añdáre yó bair gorí diyé, maiyafuare yó bair gorí diyé, lengare yó bair gorí diyé. Forottú ayat nazel gorí. Kintu ibar mazé kintu beggúnoré gola felaiyóre ayat ibáye. Étalla tó Amor ibni Jumu lengai lengai giyói. Ayat ibá nazel óiyoré. انفروا خفافا وثقالا. Allah hoódde bairó, bairó. خفافا وثقالا r tofsir fojorottú fan laibo. Tarfore yó hoddúr gorí saiyé na. Onottú gom lailé yó neelo, bairó. Gom no lailé yó bairó. Bou cúndor óile yó bairó. Bou hala óile yó bairó. Onottú fua tinnúa táile yó bairó. 10úa táile yó bairó. Gorif óile yó bairó. Tuangor óile yó bairó. One zodi hoicca óile yó bairó. Buró óile yó bairó. Mastor óile yó bairó. Moloi óile yó bairó. Awam óile yó bairó. One zodi musolman ódde óile bairó. Añdá óile yó bairó, leng óile yó bairó. E hoité, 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 hoité hár surotot. خفافا وثقالا. Bair ói foribó. Ayat ibár mazé tó maiyafuar uddú gola felaiyé, lenga, añdá, beggúnor gola felaiyé. Oinno ayat uggúa nazel ói, añdá, leng, añtur, ín beggúnoré neelai felai rakí diyé dé honnínore, strong dhuáñ ola ziín asé, hín beggúnoré Islame rakí diyé. Ziba añdá yó no, añturó no, fooló no, lengó no, endila ziba asé, íbaré Islame golaiyóre hoódde, انفروا خفافا وثقالا. Bairó, bairó, tuáñttún cánti lailé yó, gom lailé yó, éçe neelagan bair, neelagan bor óile yó, fatol óile yó, tuáñttún hámaka bair ówa foribó. Bairó. Ki loi bair óiba de? Hondila bair óiba de? Bair óibar somot mazé nizor mal loi, nizor jan loi, nizor mal loi, nizor jan loi, arekzonor hórati loi no. Ki hoiyé de? Arekzonor hórati loi no. Hórati loi bair ówa foredde óile yó bair ói faribá, osubida nai. Kintu nizottú no tákde óile hórati loi bair ó. Nizottú tákde óile nize loi nize bair ó. Tóile ehón eén zodi hoó, añáttu kuthi kuthi thiañ asé ni, dór, iín lo, tuáñra goró goi, aññí Abdus Salaimma eçé boói táki. Eén hoilé fójoror nomás bouwóre thiañ di forát diyé fán no óiyo? No mate. Óiye né? Tóile zedún maincé mukóttu neelaibó, añára thiañ dóiya así, tuáñra eçé kiyólla goijjór? Kemfor mazé hái hái moror ká, neelse ná, zagoise ná, thiañ dóiya añára así de no né? Eén hoódde óile, hotá yián tóile بأموالكم وأنفسكم or bútore no gole. Fójoror nomás thiañ di bouwóre forát diyé manúic. Íbar uore yó to foros óiye. Híbattú nizor nofs loi, nizor mal loi nela foribó de. Tuáñr mal ín ar ekzonoré di di feçó óiye de néki? Hotá añárgán buijjó né no óibo? En óile añára beggúnottú zodi endilla foros ekkán fiçor uore goijjá de óile, añárar uore no, cúdu Gozuwaye Bodoror mazé cóhid óiye de hozon? 14 zon. Hozon? Aijja zani lo, dhoóñr gorí hoó, hozon? Arekkí boro gorí. Gozuwaye Bodoror mazé cóhid óiye de hozon? Éçe só zon Ruáingga. One buzó fán Ruáingga hoóidde. Mani, Ruáingga mani muhajer. Mokkattú híjorot gorí Modinat giyé de. Muhajer mani Ruáingga ari. Tóile Modinabací zará asé Ansar, héçe bútottu ancto zon. Tóile Ruáingga beci náki Héstaniyo beci cóhid óiye de éçe? Tóile añára yó Arkanor zominottú Ruáingga zodi só zon moitto zadde óile, en óile Héstaniyor bútottún ancto zon moitto za foribó. Buzá zar né? Hontú buzá zadde? Gozuwaye Bodorottú. Ya maikká loi zodi dham gorí thiyai, honnúa honnúa zaiba, 313 zonor les do. En hoilé íba koumor dorot loi hoówa noó. En óile toó nizottú yó uggúa toiyari lowa foribó. Endilla óile tuáñr koumor bútottu hoówa di faijjó age. Yían hoówa nozaibó hámaka? Añár hotágan buzón né? Allahu Akbar. Koumor dorot loi hotá hoóde héen héen ulamaye keram ól. Kintu añára inoré inkar gorí félai. Saibá né honnúa honnúa? Zin mori giyói inor nam nodórir. Aññí allama tallama hoité hoité cómoi zaiboi, hísafe hoózzon nam dóri hoói. Bortoman Cekul Hadis siné de éçe bútottu, nosiné de endilla de házaro asé. Onorá nosinó mani modorasar kunor mazé Buhári forar, fotówa lekér, endilla kintu onorár muúntu no aiyé, maik dóri nozane de. Maik dóri zanilé boro molo néki? Añára boro molo buli tháro néki? Añára mono. Ene tháro néki maik dóri zanilé? Inde dabai biyari añárattún aró gono mate. No mate? Mati zanon mani, maik loi maton mani, dhoóñr moloi nahi he. Modorasar kunor mazé eéngorí Buhári foradde Cekul Hadis ól, muftiyane keram ól, añára honódin taráre saibólla azzudda goijjí né? Añára siní de honnúa? Moloi Sulaimanore dawot do. Bazi mojlis gorom ói zaiboi. Feda. Dhoóñr muháddesore iñót buá garaiyóre, "Uzur, añáráre ekká dua do, mocora do," yían hondin hoóila? Hoóide nofaró. Kintu bortoman zugor mazé hotá hoói nozane de, kontho cúndor no de, hotá hoói nozane mani dabai merinne mati nozane de eri. Onottú to borkot lowa foitto taráttu. Bortoman asé de Cekul Hadis ólor bútore Molana Zubair sáb, Cekul Hadis Molana Rohimullah sáb, hoddin age onorár iñót accíl bóle. Cekul Hadis, yar age zin giyói inde elómor doriya, zin mori giyói. Ar uçé né ín biccác nái. Alhamdulillah, uçér diyó kessú dahá zar. Ze Fotiya modorosattún nombor loi, fottek kitabor mazé nombor loi loi fas ódde, onorár elakar abbe Raimma Hálira Abbas, Cek Abbas, Cek Ridwan, ín beggúne Ruáingar nam raikké dé fuaindor bútottún. Endilla zodi Ruáingar fuain kolej barsitit foitto, ín óiye ódode dhoóñr dhoóñr dhigiri loi aitó, incáallah. Ezazot asé né zaibar? Uhúm, nái. Ruáinga mani baáir uddá ói no faribí, eçé geçor baáre zai no faribí, onumoti nái. Tui neeli fare de, yá inde sur gorí neelodde. Íba de sur. Zará niki femili femili guñça bidec, oinno nain keram mazé loi zai faredde óile, ítara uggúa fua dhigiri foribálla, dhoktor bonibálla, MBBS dahái faribá né uggúa Ruáingar bútottu? Dahó na ze? Dhoóñr gorí hoó na. Añáttu uggúa asé, añárar farat uggúa asé, engori dahái faille edin biccác zaiyum, MBBS uggúa asé bóle. Ó, nái, nái ká? Ruáingattún elómdar uiththó yó nodibó. Uçíle koum íba de salak ói zaiboi, buk táko. Uiththó nodibó. Toi Fotiya Háthazarittú nombor loi aiyédde ítara ódode, héçe zaiyóre Ruáinga hoibottí óiye de no, jonmo nibondon, jonmo nibondon honikkattú sussar gorí loi, banai, baade bout fuain héçe nam bodoli diya asé. Hás gorí añár báina uggúa asé, nam bodoli diya. Ancto zomator mazé ódode nomborot foijjé. Kintu ódode nam bodoli diya. Ítar nam ekkán ki nam hoilé yá? Ó, Allama Cófir name diyé dé bóle. Ítar nam Cófiul Azom. Nam diyé dé Allama Cófi, Ahmod Cófi. Nam diyé dé Ahmod Cófi. Keén lage? Kiyá nam ká bodoli diya foijjé? Onumoti nái. Tañí hotá hontú gelam dé, Arkanor zominor zeduggún Ruáinga zati ól así, añára beggúnottún zodi torokkit zaito mone hoódde óile, beggúnottún elómdar tula foribó, alem ulama zin, boro boro alem asé, inore kodor gora foribó. Kintu añára inore aní buá gorai no sai. Añára mone gorí dé maik dóri zainné boro alem, nahi he. Boro boro alem asé añárar bútore. Cék hoiyé de Moulana Zubair sáb, Cék Moulana Cékul Hadis Moulana Rohimullah sáb, Moloi Abdur Rohim sáb, Moloi Kobir sáb, aró zeduggún boro boro alem ól onora sinó de ín hoiyé de ín. Aró ziín góror kunor mazé, modorasar kunot boói ín no dekó. Ín no dekó. Boro stejor mazé aní ze manúic one buá goráiyon, híba ki uggúa koumor boro muháddis, zibáre onottú hazor laibó, zibáre onottún onore hotá hoibó de dorot loi, zulumor dorot loi, jiníssán one no buzó. Aziya one búlot fori táikko, koumor hoódde, koumor hédmot goródde, kettali goríbolla, edún miuzik di di, dhoóñr dhoóñr sound di di, rasta rasta sázai sázai, eéngorí kettali gorí goríyoré, añára ze zagar mazé aníyoré añárar boro boro muháddisin ól, ziín onorá dekór, híin buá gorá foittó, dorot loi hoó foittó de híin, moloi no siní, foóir no siní, tuá salam gorí. Añárar moto buka hodin ore aní buá gorá foittó. Golot ká goró? Golot híin ar no goríba. Boro boro alem, muháddis, hoçé asé añár koumor, añár muháddis, íba añár alem, añár fuzziyóttu ettór mufti uçíbolla añáttu buá gorá foribó yián. Aní buá gorái huzur añáráre hoó, yá one mufti sáb no ni? Honódin hoiyé de asé né? Hoóde no, íbaye añára gola eén federa, mati uddá no zani. Dawot de ítararé hoçé hoó faro né? Mani, ecárottor mazé elan gorí, nam tam uddá no dóre, eddurór mazé alhamdulillah, eén hoór ar maincé fúinne, aijja eçé waz óiye. Hóbor fúinne de. 3.5 zon manúic aiccé mosóidot. Kiyá ítarar eçé to gorom torom ín nái, elan telanó nái. Hári no fari, hári no fari dawot di félaiyé de besaráre. Yó tái boi giyé de. Aññí edún Ruáingga hotá no hoóiya, cún cún aizar goi de edikká bái. Allar waste onorá oinno kiyé main tain no goríba, jinis iínoré matár mazé loi loiba. Arkánor zeduggún añárar mastor ól así, añárar ulamaye keram ól así, ín beggún añárar matár tas. Añára sóhi sóhi buzí, sóhi sóhi amol goríbolla Allah pake beggúnore toufik douk. Aró boro gorí hoó amin. Mosóidor bútore amin hoilé kobul ói zaibo buli dhor ór niki? Ene yó kobul. Aññí hoçé accílam? Ó ayatot. Jihad hoddé yián forozolla beci ayat ól asé. Allah pake ayat ól nazil goijjé dé ér bútore hodún ayat onorá faiyó. Ehón ayat ín boyan goitté goitté zaibói, abar no goillé ki óibo, e jiníssán buzí no fari musibot zaibói. Ei hísabe no goillé ki óibo, e sombonde aññí onorá duwá ayat pec gorí. Nombor 1, Sura Touba, 38 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا انفروا خفافا وثقالا. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Ayat íba añár céke foijjé, fúinni aññí. Allah dhak maredde, mumin, zetté niki tuáñre hoó zaibo, Allar rastat bair ó hoó zaibo. En mani gaththí buska matát loi toboligot neelo hoó zaibo. Yían né náki tolowar átot loiyóre toratori Islam falon gorí bair ó Allar rastat en hoó zaibo. Uáñ loi yián loi bec kom. Añára ya ayat íbaré eçé aní fit gorí. Golot. Toboligolla sira hodin ayat asé, ín boyan goró na. يا أيها الرسل بلغ ما أنزل إليك. Ín ayat toboligor, ín hoó na. Toboligolla beci ayat ól Allaye nazil goijjé dé asé. Ín hoó na. Sura Asor gúñça toboligor ayat. Ar hoó na. Tuñí cúdu fi sabilillah hoiyé dé ín beggún kiyólla eçé anor? Fi sabilillah mani tobolig, cúdu tobolig no. Tobolig ó golaiyé Allar rastar bútore. Kintu cúdu toboligolla ayat ín nazil óiye dé no. Ín asolor mazé nazil óiye dé jihador moidanolla. Zetté niki muminore hoó zaibo, jihador mazé bair ó, bair ó hoó zaibo. اثاقلتم إلى الأرض. Allah hoódde, zomin loiyóre engorí neçi ká zos goi, gorgoli ká boi tákos. Boi táikkos de yían kiyólla táikkos? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Tuñí gorgoli kálla boi táki faijjó, terfalor bacát ká ceththa ói fori táki faijjó, tóile buzá zadde tuñí góror mazé uggúa cúndor bou loi, tinnúa fua loi, ekkán sóori loi razi ói giyó goi, ahérotor mukabalar mazé. Ahérotor ofurani nemotoré bad di félai, olfo háyat loi razi ói giyó goi de. Allah hoódde, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyar ziyán háyate zindigir nofa asé, duniyaittú ziín one nofa faiba, iín ahérotor mukabalat qalil, kom hé, beci hom, cúdu hom no, beci hom. Akérotor mukabalar mazé duniyair nofa ziyán hásil gorór, iín beci hom, beci hom. Yián loiyóre tuñí razi ói giyó goi néki? Allah hoódde. Accá, razi ói giyó goi néki yián hoiyé toi baade hoódde, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Zodi tuñí bair no ódde óile, endilla luçi tái farodde óile, Allah pak Robbul Alamine tuáñrar uore azabe alim, dordonak azab nazel goríbo. Ze jinísolla cásti zikir asé, hoó yad gorí félo. Ze homolla, ze honó ekkán hamolla, Kuranor mazé, hádisor mazé cástir zikir goijjé, jinis yían fóros, hoó ze. Jinis yían ki? Fóros, abar arekkán hottú háram. Háram hoódde yían, ze jinis nogoittó mana goijjé, yían gorónnan háram. Cásti asé de óile, cásti zikir goijjé de óile, nogoillé cásti óibo, en hoódde óile gorónnan fóros. Goródde óile jahannamot zaiba, cásti zikir asé de óile, hétte yían háram, nogorá foribó. Yían nogoillé, yíanor mazé cásti zette zikir goijjé, buzá zadde, yían tóile fóros. "ويستبدل قوما غيركم." Allah hoódde cásti tó yían duniyait dibo dibo, akérotot dibo, duniyair mazé arekkán cásti dibo, yían óilde tuáñrar bodolar mazé ar uggúa koum tuli Allah pake zaga yíanot bosobas gorá faibo. Tuáñra nogoillé yó arekta aiyóre gola di azad gorái éçe bosobas gorá faibo. Allah hoódde ze. Tóile héen óile, nozaidde óile yíanor mazé cásti zikir asé de óile yían ki óibo? Fóros óibo. Ar uggúa ayat. Sura Touba, 81 nombor ayat. E ayator mazé direct añárgán hoiyé de Allaye, sóoze, "فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله." Rosul sallallahu, e ayator tofsir dui dhoilla. Ek dhoilla óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam loi mukabala gorí, "Tui za, añára nozaiyum," mukabala goijjé de. Nozaiyum hoi inkar gorí félaiye direct. Arekbar arek tofsir óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam zonor baade tará fissá tái zagói faijjé ar فرح, kúci ói giyói. فرح المخلفون, fissá tái zagói faijjé ar kúci ói giyói, kúci ói giyói. بمقعدهم خلاف رسول الله. Tará nizor nizor thíkana, gór bari za asé, tará éçe tái zagói faijjé ar kúci ói giyói, Rosul loi mukabala gorí noza, otóba Rosul zonor baade za noforer ar fissá tái faijjé ar kúci ói giyói. Endilla ariya. Ó bái, zaigói, tockil tuckil gorí félaiye, zaibóilla. Redi. Etún ma hoódde, "Te beça, eçe hono zadde no, zaiyum za." En hoiyé, otóba thík asé, na hoilé to baijja cúru goríbo, yíanolla Duazari dai ói, otóba Sitang dai ói, en uggúa cómoi no accíl, dai ói, ó fut loi zaibói, sóoro boro zagói. En hoi baade duñra diyé kúci ói giyói. Maa bafe yó hoódde, "Alhamdulillah, añár fua baiccí." Ite yó hoódde, "Alhamdulillah, añí baiccí, nozaiyum hoi mana gorí diyé de." Direct hoódde, "E ai, tottú za foribó," en hoiyé mottor, ite hoódde, "Nozaiyum de, yót moijjum de mone hoilé. Mari félabi de, yót mari féla, nozaiyum de." En hoi noza, otóba sur gorí Duazari dai ói, dai ziba zar, ibar fuañti ar za nofore, yíanor mazé kúci ói giyói. Endilla ódde óile, yá hotá. Yar baade, "وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله." Noza de ite Allar rastar mazé nizor mal loi, nizor jan loi, jihadot lamonnanore nafosondo gore de, tolla no lame de. Yían moksod banaiyóre no lame de, kúci ói giyói de. Yían óile to azab asé, thík asé. Eddur óile to bout thík asé. Abar eçé hottú noza, noza, arekkán hotá hoó, ki hoó? "وقالوا لا تنفروا في الحر." Abar duanot boi boi gal mare de. Hoóde uçá añí nozai de no de hoónne, kettali óiye de ne, eçé goromor mazé hone zaito hoiyé, uçé balur rot, ret balur mazé hone goijja zaito hoiyé, en cánti aram eri héçe hone kettali goittó zaito hoiyé. Nozaiyó, eçé kiyólla moror goi. Añára naháinne eçé sóori gorí gorí. Za, tui kiyólla moror goi eçé, tui ezzone dec azad goríbi de niki beça? Ín ki hoós? Ín hoçé hoódde? Duanot. Allah hoódde, "وقالوا لا تنفروا في الحر." Ei, Tuáñra no zaiyó, no zaiyó, en goromor mazé moror goi de né, goromot ká moror goi, no zaiyó. Nize no za, no za, kúci ói giyói. Mukálefiti gorí no za, otoba fissá, duázari, tuázari daigoi baade, sur gorí lukai tái baade no za, kúci ói giyói. Kúci óiye óiye, abbar oçá hottún maincóre hoódde, kiyólla kettali óiye de né zoódde. Nize de no zar, ar zonore hoódde kettali óiye de né. En hoódde óile cásti ki? Ayat ibát Allaye hoói der. قل, ó nobi tuñí hoói do, ki hoói do? نار جهنم أشد حرا. Jahannamor gorom, duniyar ziyán moidanor goromor mazé no zaito mana gorór, yíanottún aró jahannamor gorom dobol dobol, dobol dobol, házar gun gorom. Buzá zadde duniyar gorom háito honikiyé zodi no za, goromor moidanot zodi honikiyé no za, tóile buzá zadde manúic íbattú jahannamor gorom há foribó. Héen ódde óile jahannamor gorom há foribó, duniyar gorom no hádde óile, ó nobi tuñí hoói do, zará goromot ká moror goi en goi no za de no za, aró yían hoó, héen ódde óile tarálla jahannamor oin duniyar goromot háito giyé de ítararé thík goradde, yáttun aró kothín jahannamor oin ammá fura diya foribó buli hoó. En óile jinis yíanor mazé ódode no zailé zodi waid zikir tákedde óile, yíanor mazé foroz de yíano buzá zar, no goillé azab aibó de yíano buzá zar. Buzá giyé né ze hotá? Tóile añára beggúnottún e zaga yíanolla, jihador moidanolla beggúnottún toiyari lonna no foroz? Ki lonna? Sura Nesa, 71 nombor ayat. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. E mumin, toiyari lo, toiyari lo, toiyari loi baade dhai dhai zo, otoba Ruáingga beggún mili zo, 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 toiyari loi loi zo. Toiyari loi baade, toiyari sára no. خذوا حذركم, toiyari lo, toiyari lonnan foroz. Arek ayatot hoór, Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Training lo, kaferor mukabalalla. ومن رباط الخيل. Thiañ zoma gor goi, gura fal goi. Ín goródde óile, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ín goródde óile, kafer ducmon óle, tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, ítara otometik dhorai zaibói. Hoódde huzur, añáráre kiyólla engorí one faiyó? Allattú añáráre engorí ká mari félaito mone hoó? Allar pawar hoçé giyói de, añárattú modot lodde. Allaré Jibrailoré fathá dito hoó. Dam gorí ene ene algai. 600 fak asé de, kintu fak ekkánor kuna di uñth gorí dibo, fúrai zaito. Edún kiyólla añárar loi tomacá gorér? Iín sual. Tar sualor jawab Allah pake Kuranot der. Sura Touba, 14 nombor ayat. Allah hoódde, قاتلوهم, ítarar loiyóre jihad goró. Gorí bade, يعذبهم الله بأيديكم. Allaye tuáñrar áte tarare cásti dibo de. Agor agor ziín nobi ól guzoijje, ítarar bútottu zodi honó kafere, honó nobir zodi muhálofoti gore, honó musolmanore zodi nijjaton goittó, Allaye fúañti fúañti asmani gozob dito. Ki dito de ze? Bodola yían hone loito de? No mate, hone loito de? Kiyá musolman mukabela goríbolla endilla imandar hom accíl de, no accíl de, étalla Allattú gorá foijje. Ehón añárar zomanat aiyóre, nobi Muhammod, ummote Muhammadiyar uore aiyóre, Allaye kaferottú bodola loibo, en no, Allaye loibo de no, Allaye cásti tarare dibo de no, Allaye añárar maiddome tarare dibo de. Allaye hoódde yían, يعذبهم الله بأيديكم. Tuáñrar áte dibo de tarare cásti. Hoódde añárar áte zodi tarare cásti dile, tohón añárare modot hone goribo? يخزهم وينصركم عليهم. Allah pak Robbul Alamine tarare beizzoti goribo, tarar mukabelar maze tuáñrare Allaye modot goribo. Allah hoódde modot goriya añí, lama foredde tottú cásti dibi de tui. Kiyá? Tui imandar hoódde no né, musolman hoódde no né? En óile tui imandar de yíanor forisoy óibo de. Añálla bóli tui foran di faijjós de óile. Arek ayatot asé, Sura Ale Imran, 152 nombor ayat. E ayator maze Allah hoódde, أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين آمنوا منكم. Ene mone goijjó né ki jonnotor mazé ene goliba goi? No, no. Oton foijjonto jonnotot za no zaibo, zeton foijjonto tuáñrar bútottu honnúa mumen Allah pake zani no lo. Tóile Allah pake mumen zani loibo, hotunot, zetunot mazé ki diya? Foran di fare. Foran di fare de óile hétunor mazé pakka mumen de yián dóra óibo. En óile mumen, foran dibo de hone? Mumene. Zodi mumen no, fañs okto nomaz nai, uggúa zalem, uggúa zodi ene sadaron uggúa manúic, zuakur, modkur, nicakur, héndilla uggúa zodi lamiyóre bóle moidanot cóhid ói giyé de, en hoilé, en hoó no zaibo de, íba haze baze Allalla foran diyé de, en hoó no zaibo. Kiyá? En ká hoó no za? Híbattu zodi oinno Islam falon gorá táito, buzá zaito de íba kiyólla giyé. Eçé onora aññí fúinni diri, aññí to hono no zai. Tockil tuckilor mazé loi za de eçé bóle, foila cúrur mazé íbare kerat cíka. Sairgúa kerat óile sóhi gorá. Uzur foros, gusolor foros, nomazor foros, ín cíka. Cíkai baade nomazor training gorá. Nomaz zette salu óibo íbattún tahajjud fora, hétte íbattún telawot gorá, alok alok thaim dóijja. Eçé kari sáb ól uddá loi zai baade kerat foraiyé de asé. Añár nize baze góror añár bonai sáb uggúare loi giyé. Cúde kerat foraibálla kari sáb loi giyé de. Kiyá? Ín ká loi giyé, ín lage né ki eçé? Lage. Islam hoile hámaka nomaz lagibo. Uggúa cáyere hoór, "آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔" Sairó dhaottún kafere berai dóijje de óile, étunot uddá ek dhaottún kaferor mukabalat tiyai, ar ek dhaottún hámaka nomaz fora foribo. Ek dhai kaferor mukabalat tiyai, ar ek dhaottú ki fora fore? No mate. Onora eçé asó né? Nomaz fora fore. Hé enot dóile kemfor mazé aiyóre sairó dhaottún kafere hono berai dóijje né? Dóijje falla. Sairó dhaottú kafere berai no dóre. Nam hé ó mujahed. Hoódde aññí mujahed, Allah dile ek sáfta baade zaiyum boi. En hoór iri, tuáñre sairó dhaottú kafere berai uddá no dóre, tarfore yó tuñí duanor siçor mazé azan diyére ar boi tái faijjó. Dabi goródde mujahed, bilkul golot. Tuñí Allalla buli zaito soódde no, zulumor bodola loibolla ene rag gorí zaito soódde, otóba maincé tuáñre uggúa mujahed hoibó, bahádur hoibó, yíanolla soódde, en buzá za. Zodi tuñí Allalla foran di faro, Allalla tuñí hottó nomaz ká fori no faro? Keén hoó ze? Allalla zodi foran di faro de óile ítattu nomaz foribó né? Mato na. Etálla Allaye foila cúrur mazé dairek ejazot no diyóre age nomaz fori fori. Onora hoó, Miyan Laing boro ducmon náki cóitan boro ducmon? Dhoóñr gorí hoó ze. Miyan Laing boro ducmon né cóitan? Mistor Iblis, bazi, beci hora mastor íba. Muallimul malaika, fírista ólor uddá ustad. En uggúa cóitan Iblis, íba boro ducmon na Miyan Lainga boro? Miyan Lainga boro. Miyan Lainga boro no, cóitan boro. Miyan Lainga cóñço ducmon. Miyan Laingar bari hoçé? Mate. Hoçé? Bormát no ni? Beci dure né hañsé? Dure. Kintu cóitan Iblis ziba asé, híbar bari hoçé? Asmanot. Hoçé? Hoçé dahái der? Majrad dam. Majrad dam. إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Buhárir rewayat. Allar nobi formadde, cóitan hoódde íba tuáñrar roge roge, roge roge, lou duñre de zaga asé de, lou duñre de rog asé de, roge roge cóitan duñre. Tóile cóitan boro ducmon ói, e cóitan zodi roge roge duñre de óile, e cóitanoré zodi aññí mari no fari de óile, tóile aññí boro ducmon górot fali baade, gar bútore fali, ó Miyan Laingare keéngorí cóñço ducmonoré maitto zaiyum? Maitto zaibar agottú boro ducmone to añáre mari félaibo. Tóile añáttu age boro ducmon íbare mari félai, toi cóñço ducmon óite Miyan Laingare mari faijjum de. Keén hoó ze? Tóile añára zodi sóhi mujahed boniya honnúa honnúa sai, incáallah. Át lamo. Allah taala añára beggúnoré sóhi mujahed bonibálla fañs okto nomaz Allah kobul formó. Mujahedor hodin ausaf asé. Aññí mouzu hoggúa no hoi, uggúa hoi di. Onorár muúntu aññí cúdu foroz sán boyan goijjí. Yar baade zaiyóre no goillé ki óibo e sombonde duwá ayat pec goijjí de. Uggúa dó hádis no fori, ehón uggúa foijjí de ekka gorí. Éçe yó íba tó hotár hotá aigiyói de. Hotá no buzó ze? E dur foijjonto za boyan goijjí ín óilde e sombonde. Ehón zodi sóhi mujahed háre hoó, Matár sul óite théngor nok foijjonto íbattú hondila ówa foribó. Mujahedor sá ebadot, mujahedor dóra ebadot, mujahedor mat ebadot, mujahedor fehéna gorá uddúa ebadot. Bonibó hoóñtte. Íba hondila ówa foribó. Dhoóñr sóolar sur ówa foribó keén? Ki ówa foribó, íbar bútore ki táa foré? E sombonde alok uggúa bohós. Honikkattú fúnto mone hoilé YouTube-ottú fúni loiyó, eçé asé. Mujahed ki ausaf mailla aibó. Ki cúndor boyan. Dekíban, cúndor mani añár uggúa cúndor hoiddé no. Mudallal, dolil soho. Bela dolil honó hotá nái. Mujahedor sul, mujahedor hát, mujahedor sola, mujahedor matá. Yade mujahed hoddé íba, dhahaito dibe dhaile sera. Mujahedore maincé dhora ká? Dhora de no, kúci ói zaga foribó. Íbare hoó de sóhi mujahed. Mujahedor zedún ham asé, ín beggún cúdu Allalla gorá foribó. Cúdu Allalla ówa foribó. Íbaye ekzonore ekkán hotá hoibó de yíano Allar waste ówa foribó. Modot maibó de Allattún, bidecóttu no. Maincór uore etekad goríbo de no. Kaferor loiyóre dustí gorí baade solilé honódin modot fa de no. Allaye kintu esposto mana goijjé de kaferor loiyóre dustí no goríbolla. فلا تطع الكافرين وجاهدهم بالله جهادا كبيرا. Allah hoó de tuñí kaferor etaat no goijjó. Tuñí militerir loi mili, Mog bagir loi mili, tuñí baade dec loiyum. Nahi he. Kaferor etaat gorá no zaibo. Goríba de ki? وجاهدهم بالله جهادا كبيرا. Allalla buli tuñí boro jihadot lamo. Yar baade na tuñí kamiyab. Kaferor etaat kiyólla goríba tuñí? Kaferor hotá mana no zaibo, íba to kafer. Háiye óiye suñí eri di félaibo de dur. Honódin biccác gorá no zaibo. Etolla mor báiyain, folonaye en gorér, dosonaye en gorér bóle, añáráre manúic loi zai gosái dibo bóle, endila jukti óiye bóle, nahi he. Kaferore ekdom ek sekendolla biccác gorá no zaibo. Añárar malik hon? Añáráre banaiye hone? Modot goríbo de hone? Añára íbaré dóri táikkum de, incáallah. Híbaré dóri tákiyum bóli hoi boi tákiyum de no. Híbaré dóri táki baade toiyari loiyum. Toiyari loi baade redi zeéttu ói zaiyum boi. Yar baade zodi aññí lami hazot aibó. Ar noóile eçé sañgot zaiyóre dhe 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 cíñçi dile ham noóibo. Noka more, edún mari baade yó 100 solaiye aram uggúa no more. Noka more. Otoso íba Allahwala zodi óito, muttoki óito, oboicco íbar marar mazé uggúat fañs zon mora foitto. En iman ola ówa foribó. Toi baade na hazot aibó. Zendilla niki Allaye ayatot hoiyé, Sura Anfal, 17 nombor ayat. Allah hoódde, فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Gozuwaye Bodorottún sáhaba ól azur ói gofer. Hoódde beça, aññí engori maijjí de, ar zone hoódde aññí engori maijjí de. Bout dhoilla gofer uá. Ziti aiccé de uá, 70 zon aní feliyar loi bañdí aijjé Baitullah. Engori maijjí de hoó hoi boker de uá, Allah hoódde sáhaba óle tará maijjé de hén buzér, asolor mazé tará maijjé de náki hone maijjé de ekká buzai di buli hoó. Ayat nazel gorí Allah zanai der, فلم تقتلوهم, ítarare tuáñra maijjó de no, ولكن الله قتلهم, maijjé de asolor mazé hone? Aññí hoóidde né Allah hoódde? وما رميت, ó nobi tuñí yó endilla mone no goijjó, ek mut misti loi, ek mut balu loi, ek mut hongol loi kafer ólor mukor mazé maijjó de, 1000or mukot, 1000or sogot fúañti zaiyóre foron nan sombob náki? Sai onora 100 zone ekku fúañti ek mut ek mut balu maro sai 1000or mukot. Foribó né mukot? Nobire hoódde, وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ó nobi, tuñí maijjó de no ek mut balu, hín beggúnor mukot zai foron sombob no. Asolor mazé mara har? ما رميت إذ رميت گفت حق، ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبب. Asolor mazé mara Allah. Hé noóile añáráre Arkan dibo de, dec dibo de, azadi dibo de, Islamor cácon kayem goráibo de, Amerikaye né Allaye? Bidece né náki Allaye? Allaye. Allaye fare de né náki oinno kiyé fare de? Allaye zodi no saá de óile, duniya guñçaye saá de óile di faribó né? Abar Allaye zodi no saá de óile, duniya guñçaye kucíc gorédde óile faribó né? Tóile añárattún dóri táa foribó de hare? Allare dóri táki baade fúañti fúañti mehénnot gorá foribó, toiyari lowa foribó, yar baade Arkanot zai lami zagói foribó. Sóhi mujahed boni zettó lami zaibagói, ham céc. otometik Allah pakor modot ai zaibou, gaibi modot. Étunor mazé Allaye añáráre hámaka modot í goríbou. Fariyum né incállah toiyari loi? Toiyarir sombonde alok bohós. Toiyari keéngorí loiyum? Musolmane kiyór cíkka loibou de? E sombonde uggúa alok bohós. Ei hísafe aññí ar no lamir. Jihador fozilot ki? Lamibóu de íbaye, ham goríbou de íbar ekkán laf táa foribóu toó. Fozilotor sombonde ar uggúa alok bohós. Iín onoráre hoiyí de iín uggúa uggúa alok alok bohós. Ek bohósor bútore beggún bohós gorón sombob noó. Otoso Allah taala fozilotor sombonde hoggúa ayator mazé lagatar hoó diyé, Suratus Sof, 10, 11 nombor ayat. Sura Touba, 111, tinnúa ek, mani 111. Ayat ibá toó Allah pake besa kina gorí felaiyé mumin loi. Yar baade areggúa ayat, Sura Nesa, 74 nombor ayat, lagatar ayat iín. Iínor mazé Allah pake fozilotore boyan goijjé. Ala doroja tarálla raikké de iín Allah pake hoiyé. Hoiyé de óile, e foran yián, añárar foran har? Namate. Foran yián har? Aññí har? Mal diyé de har? Allar. Toi Allar gín, Allar foran, iín zodi añárar átot táadde óile, zetúnor mazé Allaye kúze iín Allaré di féla no foribóu? Toóu uggúa ayat hoitó mone hoódde bola zori aizar goi de. Sura Sof, 10, 11 nombor ayat, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة. E mumin, Allah hoódde, tuáñrare ekkán eén sodori dahá diyum né, ze sodorigán tuáñra zodi sodori yián goródde óile, تنجيكم من عذاب أليم, dordonak azabottún tuáñra basibá. Beci kothín azabottú tuáñra basibá. Endilla ekkán sodori dahá diyum né? Cítkale gorom bazu besa sodori goró goi. Hone ki yián hoiyé? Cítkailla ari. Dhaháttu aní, gudam fosa, mudam fosa aní, 60 thiañ foribóu de. Eçé aní mottor ibáre ekká gorí saf sofa gorí óre 500 thiañ fabi. Eén hoilé hone no goríba? Hótittu yó basibá, oçá hottú hótittu basibá mani gorom bazu fose né? Fose bólowa. Tomoto biyarir dhikká, fan biyarir dhikká tomoto iín fosi zagói néki? Hoór iín no fose. No fose de óile hótittu yó basibá, laf ó faibá. Eén ekkán sodorir hotá tuáñrare hoiyúm né? Eén hoóidde óile hámaka one gorom bazu besa loibá né? No loibá? Uggúa ettár fua añdáiya hoóde né ibáre? Híte uddá sonki uçíbo, bazi yián eri laf de, hoçé yián. Hín gorá foribó de, tóile aram tuai hámaka yián goibó. Kiyá laf de hédde tolla. Allah hoódde tuáñrare eén ekkán sodori dahá diyum né? Ze sodorir mazé lafe laf, lafe laf, hóti yó no foribá, hótittu no basibá. Abbar no goillé gunári yó háiba. Gorái foribó, hámaka no gorí no faribá. Kiyá? Cítkalor thaimor mazé sodori, gorom bazur sodori no goródde óile, thiañ hoçé faibá, zer fua horot diya forer, thiañ hoçé faibá, ar noile bouwe izzot no gorer, thiañ hoçé faibá, ar noile góttu bouwe baijja nela dibo. Hóti yó asé. Abar goródde óile laf beci, hótittu basibá, fiçattu basibá. Héen ódde óile sodori yián hámaka gorá no foribó? Gorá foribó né? Sodori yián Allah pake hoór, تؤمنون بالله وتجاهدون في سبيل الله. وتؤمنون بالله ورسوله. Allah adde Allar Rosulor uore iman ana foribó. Allar rastar mazé jihadot lama foribó. Lamedde óile tóile ítara baiccé. ومن يقاتل في سبيل الله. Lamba ayat. E ayattor mazé tóile sodorir hotá hoiyé. Arek ayator mazé sodori hondilla hoiyé, yíano buzái di. Sura Touba, 111 nombor ayat. Allah hoódde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah hoódde saiyó ze, إن الله اشترى, اشترى mani kini félaiyé. Keén hoiyé de ze? Kini félaiyé. إن الله اشترى, oboicói hámaka hámaka Allaye kini félaiyé. Kini félaiyé, en hoódde nái kinibó de. Dhoóñr gorí hoó. إن الله اشترى, Allaye kini félaiyé, hattún, من المؤمنين, muminottún kini félaiyé, kini félaiyé, من المؤمنين, muminottún kini félaiyé. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Muminottú kini félaiyé de, tarar jan adde mal. Jano Allaye kini félaiyé, malo Allaye kini félaiyé, mogottún ne muminottún? Mumin óile kinibó de Allaye. Muminottún kini félaiyé, kiyór bodolat? Thiañ ki diyé Allaye? بأن لهم الجنة. Jonnotor bodolat Allaye thiañ banaiyé dé kiyóre? No mate. Mal óiye dé añárar mal ar jan. Din yían malor zagat Allaye thiañ estemal goijjé dé honnán? Jonnottán. Tóile Allaye kinibó dé, aññí kini félaiyé dé. Kini félaiyé dé. Toi íin asólor mazé añár náki Allar? Toi añár hañsé ká asé? Aññí Abdusalamottú aijjó foran asé. Aññí Abdusalamor mal aijjó asé añáttu. Íin Allar hoddé no ni añár átot ká? این امانت چند روزه نیز دم است، در حقیقت مالک هر شی خداست. Aññí uddú añár no, añár mal ar de jan ín Allaye kini félaiyé buli hoór, kini félaiyé dé zibáye, ibáye zodi thaimor uore kúze dé óile, no dile beiman óibo né náki imandar óibo? No buzíba, one Boli Bazar giyó. Eçiyar Boli Bazar, Bormar no. Eçiyar Boli Bazarot giyó dé dhoóñr uggúa kural mas kinnó. Kini baade kural mas zattú kinnó, tar kural mas dhoóñr jinis no ni, dami no ni. Kini baade yót aijjó. Ó bái, ibá ekká rakó né, aññí de yían hosur sára de boór fata aní. Kiyólla giyó dé one? Arekkí dhoóñr gorí mató na. Hosur sára de boór fata aní né, ekká gorí ibá saic. Eén hoiyóre giyé. Zar mazé híte aite aite, aái baade otóba íte aiccé otóba arezzon manúic di feçáiye, duiyán hotá onoráre hoiyúm. Íte nize baze aiyóre hoódde, "Ó bái, añár mas ekká do na." Eén hoódde óile, íte zodi eén hoó mas biyariye, "Te beça, eçé ki tor mas?" Otoso íbaye kini giyé dé. Íba ibáye kini félaiyé, zoma diyé dé haré? Mas biyarire zoma di giyé dé. Giyé dé kiyólla? Boór fata de hosur sárálla. Etú unor bútore íte bodoli giyé dé. Hoódde, "Eçé ki tor mas?" Eén hoódde óile manúic ibá beiman né náki imandar? Batfar. Dhoóñr beiman. Tóile hítare fulic laga di fare, otóba siyarmenore bisar di fare, otóba hedmazi laga di fare, hámaka mas ibá usul goríbo né? Hámaka goríbo to. Ibá nize aiccé dé inkar gorédde, otóba honikiyóre di feçádde óile, nize aiccé dé óile di fela foredde yíanor hotá buzó. Allah pak Robbul Alamine mal ar de jan kini félaiyé hoódde óile, tóile mal ar de jan har ói giyé goi? Mas biyarir hañsé zoma di giyé fán, añár hañsé Allaye mal ar de jan kini félaiya jinis añár hañsé zoma diyé dé. Thaimor uore zodi Allaye, "Ei, aññí tore jonnot diyóre kini félaiyé dé hodin jinis, añáre di féla." Thaimor uore eén hoódde óile, aññí zodi no diyum na boói táikkum dé, maló no diyum, janó no diyum, eén hoódde óile aññí beiman né náki imandar? Eén óile añáre mari mari luwa foré náki eéne ador gorí gorí luwa foribó? Toi baijja baijja loi zargói dé thaimor mazé eén ká hoiyó, maille eçé mori zaiyum gói dé, toóu no zaiyum eén ká hoiyó. Kiyá beiman óile to hámaka baijja baijja mara foribó. Mas biyarire mara hoódde no ni? Mal ar din jan Allar hoódde no ni? Eé, ela yó. Íbaye no aiyé hoóde eçé Allah aiccé né ki toi? Kinné dé Allaye na Allah ailé diyum dé. Uggúa hotá asé. Ehón zibáye mas kinné, íbaye no aiyé baade arezzonore zodi di feça, hoóde Ahmodullattú uçá uggúa mas kinní, mas soliya goi. Eén hoi zodi honikiyóre di feçádde óile, íte aiyóre hoódde, "Ó bá, ó mas sódor, ó añárar farar uggúa neta sáf óibe bóle mas uggúa kinné, íba ekká gorí do bóle." Eén hoilé mas biyariye manúic íbare zodi no sine, manúic íbare zodi hono malumat, íbar zodi hono hákikot zana no táke, no uddúa sine dé óile, manúic íbare honodin mas dibo né? Zodi di féladde óile íte fool né? Fool no? Eén óile aññí hoóidde, Allah pake besi, Allaye kini félaiyé dé jannan ar de mallan bóle, Allalla bóli di félo goi. Eén hoódde íba aññí hoóidde né náki ze kinné te hoódde? Ze kinné te to hoói félaiyé.